Moraci Crespo? Ok, vou. Olá, Moraci Crespo! Já comecei a beber antes de começar. É isso. Corte o vídeo começa, Simone. Pode assistir, já encosta aqui, porque senão. Um, dois, três. Ui, já vamos. Um, Esse dois. vento tá fazendo meu cabelo ir pra frente. Então, Sim, tem que começar o vídeo. então começa. Meninas, firme e forte. Bom, meninas. Olá, Maurício Crespo! Bom, meninas, hoje me trazem as minhas duas amigas, Mara e E a Zizi, Ziza. para nós fazer um vídeo sobre Eu Nunca. Então, o vídeo é o seguinte, é tipo um jogo, um tag, que eu tô fazendo. Vou fazer pergunta, que me deixa lá no Instagram, para meninas manda na minha Instagram, então que é para mim fazer esse vídeo com minhas amigas. O é o seguinte, então, tá fazendo pergunta, se já não faz, qualquer coisa que me pergunta, não tá bebe. Se nunca, nunca tá bebe. É, regras do jogo é o seguinte, Ai, eu ai. nunca e eu já. O quê? Alguém tá caindo. Ah, vou já Aí começa ela a dividir. vive. Regras do jogo é que elimines. Eu nunca, eu já. Horas que o jogo faz, eu tenho que beber. Se nunca, porque... Saúde. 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 Ninguém tá calhar. Dá Vá, certo. primeira pergunta. Nunca me irrita com minha cabelo para Mônica fica de minha agrado. Já. Quase sempre. É um deles, Se não, tá bom. Nunca usa produto com expectativa e o resultado foi outro. Não. Alguém tá moco. Olha, não passei tudo já. Nunca me falei minha amiga, manca se sente direito só para nunca pode sair. Hey, uó. Nunca chora para queda de cabelo. Fogo. Por isso que eu tenho liso. Ai. Nunca me irrita com minha cabelo para Mônica fica de minha agrado. É nóis. Quem nunca? Já começou um pouco. Nunca me fazia amor na carro. Menina, minha namorada em carro, que tem. Então, vou beber. Pronto. Ai, filha. Eu também não tenho carro, nem carta. Nunca comi cascarão de nariz. Você lembra, mas talvez. De que noite, talvez, então não Talvez. bebe. Então não. Eu não lembro, mas eu acho. Ave Maria. Nunca andei com minha namorada e pensa na ex. Ex não. Tá a pensar muito. Não, ex não. Outra pessoa, mas não é ex. Bebo? Eu ex não, sim. Ex é ex, meninas. Não, não é ex. Vou beber, mas não é ex. Amiga, pode. Olha, Vá. esse virou pra internet? Acho que não. Vai Fica matando. Vá, próxima pergunta. Nunca faz sexo anal. Não. Bem que eu queria. Amiga. Mas o baby não quer. Só experimentar, mas que ela acabou. Nunca interessa para amigo de minha namorado. Não. Ele não tem. Também não. Amiga. Tipo, já aparece amigo namorado que tá falando, bonito, né? Nossa, interesse não. Não. Também não. Simone, eu estou bom. Nunca, nunca me acaricia com chuveiro. Ui! Ah, sério? Amiga! Nunca tá acredita, já. Mas não vai querer outra coisa antes da você. Ah, cruzes. Nunca apanha algo que estava mal guardado e fica com ele. Mal guardado. Como assim? Repite. Tipo, é um go um coisa, ela um coisa, fica com ele. É cara de boa, mas o fica com ele. Saúde. É nóis. Já acabou. Mas guardado não tem que guardar. Ah, mas... Gente, já acabou. Toma. Menina, esse cá é vinho de Porto que não sa ta bebe. Zizi, calma lá. Gente, chama Ei, de mas pergunta é fácil. pingo-pingo, É, hein, é cara? um pingo, Zizi. A pergunta é fácil. Já tudo, tudo, já, tudo, tudo, já. Faz a pergunta difícil. Ah, pô, foi porque não difícil, eu vou falar não, né? Põe e bebe. Nunca canta na chuveiro. Fogo. A mim tá na show. Lixo. Tá na show. Nunca beija com o melhor amigo. Melhor amigo, não. Então, se é melhor amigo, o que é que vais É beber? amigo. Melhor amigo, não. Isso é pergunta, é melhor amigo. Então Ah. não bebe, já Não queres bebe. beber. Nunca beijo com melhor amigo, eu já Não. beijei, filho. Que vergonha. Que vergonha. Era melhor amigo, hoje hoje em dia não. Nunca fazer sexo na rua, lugar público. Ah, beijo. Ai, não acredito. Ai, eu não. Cá, o Delpi faz. Nunca vou comer nada que já passa prazo. Fogo. O que não mata engorda. Pois é. Nunca entrei na transição capilar e desisti. Mais alto. Nunca entrei na transição Você não capilar. tem que... Nunca entra na transição capilar e desiste. Gente, crioulo é forte. Hein? Não vou falar português. Eu nunca entrei numa transição. Nunca entrei numa transição capilar e desisti. Já. É, pois, ela diz não, porque tá com esse cabelo todo. Mas olha, entrei sim, desisti sim, olha. Tá Lisa. Tá crescer. Já tentei de tudo. Mas Esse aqui é forte. Nunca fiquei 2 semanas sem lavar o cabelo. Já, até 3. Porra! Tive uma vizinha que ficou 3 6 meses. Ah! 6? Sem lavar cabelo, 6 meses. Tava com tiçagem humana. Aquela uma. Polêmico. Polêmico, não. Babado, amiga! Ai, me deu semana assim, tive um correria, mas olha. Isso não foi fofoca. Foi uma... Foi história contada. Vá, nunca foi alguém mãe toma banho com vergonha o flamancatou. Já. Menina, eu sou só porca, né? Eu estou banho, por favor. Ah, inverno, olha, difícil. Tá difícil, ó. Queria. Nunca um flá corta só ponta e corta para além daquele que devia Oh. cortava. Isso é quase sempre. Ai, nossa. A dona que corta Simona muito, que que sabe, corta baby. muito o cabelo. Ah, Eu não sei como, eu sou A do boca sul, sabe, então. baby. Hoje Será eu disse pingo que essa essa, por isso que não, ela não cortou mais, por isso, olha. Quem fica moco, indica para ex-namorado. Só pensa muito chill. Acho que é melhor beber. Não, a minha, namorado não. Não foi namorado, foi outra pessoa. Não foi ex, tá? Acho que vale ou não? Vale beber, ela. Não foi namorado. Bebe, bebe, rápido. Jolie Gacimé. Vergonha, menina. Moco não, pode ser. Mas uma foi ocasião, só mas pra, moco. Pra ficar moco, não. Bêbada sim, porque se eu estivesse lúcida, não. Flávio, mas quem fiz moco, mas também foi verdade, agora. Não, Se calhar a minha cria voltava. não. Ou Não. eu criará bicho então. Só segunda bicho. roda. Queria Segunda era ronda. Bicho, Queria bicho, era beijo. Bicho, segunda ronda. Não. Se buliga, tem que eu cria. Queria ouvir a voz só. Eu Ah, queria pois. cantar louvor, Simone. Nunca sei. Rezar. Queria ajoelhar e rezar. Sim, isso sim. E agarrar no padre. Fazer assim, ó. Bicho. Ah, Bicho, depois padre. filho da tinha que confessar, vou dar a paz. Né? Vá. Nunca é um bebê feio e fala assim, mãe, ai, que lindo. Ele é pecado, Simone. Não vai pro céu. Ai, acho que não devia beber aquele copo e tudo, pra mamãe, Simone, você é a da flor. Não vai pro céu, as duas. Eu vou. Vai, Eu vai. falei, teu filho é feio, mas é teu filho. Mas ela disse Jura que o não. filho é feio? Eu não vou falar o nome, mas Então sim. por que que o bebê gosta ali? Porque vocês beberam. Aí ele é que cresceu e me pergunta, Simone. Ele cresceu e disse bebe vinho. Kenha ki nunka ten un amiga i xinti atraída pa el? Eu já. Nunka, nunka bu xinti? Atraída, tipo. Não, eu já senti atraída pa amiga. Já. Amiga? Eu também. Pa da beijo? Sim. Acho que sim. Sim. Eu já. É verdade. É, filha. É, Conexão. É uma atração. Outra pergunta. Nunca fiz sexo com uma amiga. Ou alguém desconhecida que é mulher. Sexo mulher. não. Com mulher, Zizi. Não foi sexo. E- Mas Santo Tomé dizem coió. Quem é Santo Tomé sabe o que é que é coió. É Não vou esfrega. beber porque eu nunca. É esfrega. Ah, foi Também não. esfreguinha, esfreguinha Ah, de foi criança. esfreguinha. Mas foi bom. Foi sexo e arrependeu de fazer depois. 3 segundos já estava feito. Ele falta de respeito. Meu, não foi isso não. Eu não senti nada. Não senti porra nenhuma. Eu fiquei bué chateada mesmo. E a Ana perguntou, então gostaste? Eu disse sim. E a pergunta depois. Sim! Gostei! Não. Mas foi aquele sim mesmo, foda-se. Mídia rosto tá E mostra o Flamengo, e sempre o fala. Flamengo curte. Ele disse, ah, pff, não é especial. Mas olha, já tá. Deu pro gasto. Deu pro gajo. Fica, yeah? Mas também para não falar, o gajo também falar, ah, sim, ah, foi, não foi bom. E ele ia ficar assim, ah, sério? Ah, pensei que você gostou. Tipo, ia ficar bem mal, né? Então, eu disse, sim, eu gostei, sim. Não, não gostei, não gostei. É mais direta que ele tá. Claro que sim. Eu rola chill. Ah, não, eu sou sentimental, sabe? Não gosto de magoar as Sentimental? pessoas. Não gosto. Não tem que ser sentimental Não com a minha gosto cabeça, né? magoar as pessoas. Mas foi a primeira Não. vez, segunda vez já compensou, né? Isso é que importa. Meus debate. Tá bem, gata. Ok. Quem é que nunca olha um boy bem massa, depois vai namora, olha me nada aquilo que você pensava? Aleluia. Já seca. Mas, O único que caceca copo foi mim. ó. Claro, né? Satanica. Não, já. Nunca Por, sei sabes nunca. por quê? É O marido- gole, gole. Gole, gole. O namorado segue o canal. Por isso. O seu também vai ver. Não, eu não vou postar. Amiga, também vai não sei ver. minha vídeo. Não vai postar. Não, não vou postar pra ele ver. Vou pôr lá. Não vista. E ele não vai. Simone, que ele tem traço muito teu. Não, por isso que o copo tá cheio. Tá gozando? Não, não, mas a tudo que eu respondi foi sincera. Tá bem. Yeah. Então, Mas se quiser falando fazer outra sério, pergunta. falando sério, eu digo que ele namora homem que pensa me todo, todo, fogo, maior desilusão de vida Yeah, de amor. pessoa. Mas Yeah. sério. Mas mim, como, nunca obrigada, um fala logo, credo, forte e botar beijar mal. Yeah, pensava me era outra coisa, né? Claro, tem que ser sincera. Yeah. Ai, por acaso eu não, ai, eu não passei por isso. Não, a mim tipo, me pedi vai embora. Não, mim fala Na logo. hora. Botar beijar tão mal, cima que botei uniforme. Ave! Claro, Que não, que não. É que passou Não, um monte ofendeu. nessas passa a mão até demais. Passa a mão até demais, sube o Bruto, cabelo, né? se brutalmente dentro Ave da tranca na Maria, boca de Jesus cada Maria. pessoa. Então eu nunca tive nenhuma conexão. Mas, Mas tipo, na minha bebê, né? Na minha casa nunca tive nenhuma conexão. Nunca, Mas eu nunca acho- senti nenhum prazer naquele beijo. Então depois Eu eu acho, pedi que vai é por embora. ca- eu acho que é por causa assim, foi a primeira vez, né? Se- A segunda vez deve acontecer outra Não, coisa. vamos foi um coisa tipo, pega, chama, mim cria, pega, namora, vamos E aí pula logo para sexo e essas Yeah. coisas, né? Coisa rapaz, você que vai com calma. Menina, mas sério. Ah, foda. Mentira. Tá enganado. Meu filho, pergunta primeiro. Tá a gostar? a voz da experiência. Não, creio. Mas se eu beijo melhor vou para ver verdade de que você tá segundo e bebendo fazer o mesmo coisa. Não, eu, tipo... Não, gosta de assim, assim, assado, e tem que fazer assim, assim, assado, para deixar ele fazer de maneira que... Não, se claro confe- que não. Primeira vez foi uma porcaria, segunda vez foi uma porcaria, terceira vez já você fala, né? Ainda eu, dá chance pela terceira vez. eu dou. Claro que não. Eu claro que dou. não. Se- Óbvio que não. Se o boy foi educado, bonito, cheiroso, eu dou a segunda. Aquelas qualidades que contam, Sim, né? educado, sabe falar, eu dou a segunda e falo, oh, amor, vai É assim, não é? vai com mais calma aí. Espera. Relaxa. Relaxa, não tem pressa. Devagar. Elisa, também vem meus cabelos. Me de meia seca. Então, melhor não para. Olha, eu Perguntas. nunca deixei meu namorado deitar, dormir e pegar no telefone dele. Eu já, gente. Eu já, mas Mas eu não tenho pra Amor, desculpa. quem nunca? Eu Mas tinha nunca. que Curiosidade fala mais alto. Eu nunca, E bem. mata o gato também. Benzinho, nunca. Oh, Eu nunca fiz isso. ah, é. Acredita, nunca fiz. Cara de pau. Não. Bom, meninas, que que foi o vídeo de hoje. Tag jogo. Cunha as meninas. Da espera amanhã está gosta, Olha, está. comenta, dá like Top. e segue o canal. Subscrevem no canal. Ativem o Se sininho. crespa. Que é para não ficar perdendo nenhum vídeo que não também posto, ok? Pois. Para hoje se crê mais de 10 vezes, que tem problema. E se quiser a Ziza outra vez no vídeo, é só clicar e comentar. Vá. Se você... Se nós quiser Ziza de novo no canal, Ziza e Mara, nós comentem embaixo. Ziza e Mara. Pode ter outros tipos de vídeo relacionado a cabelo ou a Yeah. outros tipos de jogos também. Gente, cabelo não, por favor. Eu já disse. Tem maneira também de hidrata e de finaliza o cabelo. Gente, é só Sim, eu com ovo. escrevi vídeo de cada tipo de cabelo, por exemplo, de meu. É afro e é mais. Mais macio, mais mole. Yeah, mais mole. O senhor escreveu um cabelo. Quem que tem cabelo mais fácil, Mais, mais, cheio, mais crespo, mais volumoso, cheio mais crespo. e cabelo liso, é só nós comentar lá de baixo. Yeah, Tá que mais isso a vídeo. volta para canal, Gente, tá ok? hidratado, viu? Hum, Muito bateria hidratado. fraca. Porque alguém quer secar a copa em mim, do resto foi É que tudo. seca a copa para molho quase que bebe, eu piso a língua. Não, eu já disse. O marido Meninas, dela. Baby. Nós só Segue confirma o na canal. vídeo, mas baby. Ó, segue o canal, por isso que ela tá aí. Nunca, nunca, nunca. Mentira. Vai, meninas, um grande beijo. Até o próximo Beijinho. vídeo. Tchau.